السلام عليكم. دونك غادي نكملوا بالنسبه للدرس ديال دائما بالنسبه للدرس ديال لي نوم كومبلكس. دونك غادي نشوفوا لا 8e بارتي اللي هي écriture ou expression complexe des transformations usuelles. دونك انا جي بريفيري ان هذه ندير واحد ان طابلو ريكابيتولاتيف ديال هاد لي ترانسفورماسيون كاملين. كيف كتشوفوا هنايا جي بري هنايا سوا ام دو زد ام دافيكس زد 1 prime d'affixe z prime, oméga d'affixe oméga, k appartient à r, tel que k différent de 0 et k différent de 1, et θ n'est pas congru à 0 modulo de p. Nous allons voir les conditions en détail. عندي هنا la nature de la transformation. Donc la nature de la transformation, عندي translation de vecteur u d'affixe zu avec u différent du vecteur nul, c'est-à-dire غادي نشوفوها. عندي l'homothétie de centre oméga d'affixe oméga et de rapport k différent de 0 et k différent de 1. وعندي la rotation de centre oméga d'affixe oméga et d'angle θ n'est pas congru à 0 modulo de pi. هنا درنا هنا واحد l'écriture vectorielle. شنو كتعني l'écriture vectorielle؟ عندي tu de m égale à m prime، يعني l'image ديال m par la translation du vecteur u est égal à m prime. شنو كتعني؟ كتعني ان m prime est égal à u. هادشي درتوهم في السنوات اللي دازو. دونك l'écriture complexe هي z prime est égal à z plus z u، يعني l'affixe du vecteur u. هادي غادي نشوفوا لا ديمونستراسيون ديالها. بالنسبه لي بوين انفاريون، بالنسبه لا ترانسلاسيون ما عندهاش دو بوين انفاريون، دونك با دو بوين انفاريون. l'homothétie، donc عندي هنا l'écriture vectorielle عندي h oméga k ديال m est égal à m prime، équivalent dire que oméga m prime est égal à k fois oméga m. L'écriture complexe هي z prime est égal à k fois z plus 1 moins k fois oméga. هنا بالنسبه لي بوين انفاريون، لو سول بوين انفاريون بالنسبه للهوموتيسي هو اوميغا دافيكس اوميغا، ولكن à condition que k خصها تكون différent de 0 ou k خصها تكون différent de 1. La rotation de centre oméga et d'angle θ qui n'est pas congru à 0 modulo de pi. Donc عندي l'image ديال m par la rotation est égale à m prime. Ça veut dire عندي deux choses. عندي oméga m prime est égal à oméga m، لأن ce sont les distances. وعندي l'angle oméga m prime، l'angle formé par les vecteurs oméga m ou oméga m prime خاص يكون congru à θ modulo de pi. Donc غادي نشوفوا en détail هادشي. L'écriture complexe هي z prime est égal à exponentielle iθ fois z plus 1 moins exponentielle iθ fois oméga. هنا غير واحد المسألة، هاد l'exponentielle iθ شنو هي؟ هادي سيت اون نوتاسيون كومبلكس، لأن كيف كنعرفو هي ان تيتا. إلا بغينا نقولو l'écriture تريغونوميتريك هي ان تيتا. عندي هنا بالنسبة لي بوين انفاريون لا ميم شوز، عندي اوميغا دافيكس اوميغا هي لو سول بوين انفاريون، ولكن ا كونديسيون خصها تكون تيتا خصها تكون ني با كونغرو ا 0 دو بي. دونك دابا غادي نشوفو بوحده بوحده، غادي نشوفو كيفاش جات هادي وكيفاش جاو هادو. دونك غنشوفو هادشي اون ديتاي. دونك غادي نبداو بلي ترانسلاسيون. دونك غنديرو ترانسلاسيون. هاد لا ترانسفورماسيون الاولى ترانسلاسيون بون كتبنا ترانسفورماسيون ماشي مشكل. دونك غنديرو ترانسلاسيون. بغيت نكتب ترانسلاسيون مي كتبنا ترانسفورماسيون سي با غاف. دونك غادي نقولو soit T U une translation de vecteur, le vecteur U, le vecteur non nul. غادي نقولو هنا m d'affixe z et m prime son image d'affixe z prime. Donc كيف كتعرفوا ان مثلا عندي هنا هذا هو لو فيكتور u ياك، وعندي هنا ان بوين ام دوني d'affixe z. باش يمكن ليا نرسم ليماج ديالها، دونك جو دوا تراسي لو باراليلوغرام. هادشي شفتوه في السنوات اللي دازو.
Donc, donc j'obtiens le point M' d'affixe Z'. Donc, on a un boulot TU de M égale à M', هذه équivalent à dire que MM' est égal à U. Et là, on a l'écriture complexe. Je vais chiffrer les parties précédentes. Donc, on a Z' moins Z est égal à ZU. ZU. Avec ZU, il y a l'affixe de U. Donc, équivalent à dire que Z' est égal à Z plus ZU. Il y a l'écriture complexe اللي شفنا في tableau récapitulatif. دابا غنشوفوا شنو هما لي بوين انفاريون. مثلا كنقولوا جينيرالمون اللي كتكون عندي انا اون فونكسيون، كنقولوا مثلا واحد لو بوين اللي انفاريون، مثلا كنقولوا اكس اللي انفاريون، ça veut dire que f de x est égal à x. يعني مثلا عندي هاد ليليمون انفاريون، اولا مثلا عندي انا اون ترانسفورماسيون في لو بلان، ترانسفورماسيون كيما كانت ياك، كنقولوا مثلا هاد لو بوين ام اللي انفاريون، ça veut dire que t de m est égal à m. يعني هنا كنقولوا هادي ام انفاريون. انفاريون يعني ليماج ديالها هي لوي-ميم. دونك انا بالنسبه لا ترانسلاسيون، دونك غادي نقولوا si z' est égal à z, ça veut dire que le cas d'un point invariant، يعني هنا غنقولوا راه m' هي m. معناها شنو؟ معناها إلا رجعت لهادي، دونك اش غتولي عندي؟ الوغ إلا رجعت ليكريتور كومبلكس، دونك غتعطيني z égale à z plus ZU. Donc cela implique quoi? Cela implique que je vais simplifier par z, donc غتولي ZU est égal à 0. Implique que le vecteur U il est non nul, ce qui est impossible. علاش impossible؟ لحقاش خدينا حنا U non nul. هادشي علاش خدينا هنا U non nul car U non nul. Donc la translation, donc T, c'est TU, donc TU, on le TU, n'a pas de point invariant. N'a pas de point invariant. Bon, d'abord غادي نشوفوا l'homothétie. Donc بالنسبه للhomothétie غنقولوا H سميوها H، نكتبوا H اوميغا ك homothétie ياك de centre oméga d'affixe oméga. C'est un nom complexe oméga. Et de rapport K appartient à R tel que K différent de 0 et K différent de 1. بالنسبة لهذه راه ديما خصها تكون، غادي نشوفوا علاش، دايوغ غنشوفوا هادشي بجوج، غنشوفوا علاش خدينا هاد لي دو كونديسيون. غادي ناخدو M d'affixe Z et M' d'affixe Z' tel que H, bon si on dit H de M égale à M'. Alors H de M égale à M', كتعني لي H de M égale à M'، كتعني أن oméga M', le vecteur oméga M' est égal à K fois oméga M, l'écriture vectorielle. Donc هذه si je passe à l'écriture complexe، donc غتعطيني Z' moins oméga.
حيت لافيكس ديال اوميغا هو هذا est égal à k غنديرو هنا ثاني زد موان اوميغا. دونك غادي نديرو زد بريم ايكال غندوزو هاديك اوميغا تما غنديرو نديفلوبي هادي غتولي ك زد موان ك اوميغا بلس اوميغا. دونك équivalent à dire que z prime est égal à k z. وهنا je vais factoriser par oméga donc غتولي عندي 1 moins k fois oméga. Il y a l'expression qui figure sur le tableau récapitulatif. Donc d'abord غادي نشوفوا شنو هما لي بوين انفاريون. خاصنا نديمونطرو ان راه لو سول بوين انفاريون راه هو هذيك اوميغا. دونك غادي نقولوا ثاني سي ام بريم ايكال ام يعني باش تكون بوين انفاريون. الوغ هنا غادي نجيو من ليكسبرسيون كومبلكس. الوغ زد z égale à z prime, donc z est égal à kz plus 1 moins k fois oméga. Donc هذه équivalent à dire كتبوها هنا. donc كتولي عندي هنا z moins kz est égal à 1 moins k fois oméga. donc عندي هنا z facteur de 1 moins k est égal à 1 moins k. حنا كنعرفو بلي k différent de 1 donc 1 moins k différent de 0. donc 1 moins k différent de 0 donc voilà équivalent à dire que z est égal à oméga. نديرو هنا car k différent de 1. donc pour k différent de 0 et k différent de 1, oméga d'affixe oméga هذه oméga d'affixe oméga seul point invariant par هاد h par هاد لوموتيسي h. وهنا غادي نشوفوا بالنسبه لهاد لي كا هادو علاش خدينا كا ديفيرون دو 0 اي كا ديفيرون دو 1. بون هنا خدينا هنا كا ايكال 0 الا مشينا ليكريتور كومبلكس كوم فو الفويي الا خدينا كا ايكال 0 هنا كا ايكال 0 دونك هنا غتبقى عندي اوميغا كا ايكال 0 دونك غتمشي غتبقى اوميغا دونك غتولي زد بريم ايكال اوميغا. دونك هاد لا ترانسفورماسيون ولات اون فونكسيون كونستونت. كذلك الا بغيت نفيريفيها هنا دونك الا غنقولوا في ليكريتور فيكتوريال الا قلت k égale à 0 ça veut dire que le vecteur oméga m' est égal à le vecteur nul. donc غتولي m' il est confondu مع oméga. donc c'est une fonction c'est une transformation constante. الا خدينا ثاني ensuite k égale à 1 bon الا خدينا k égale à 1 بالنسبه لليكريتور كومبلكس هنا غتولي مشات غتولي 0 مشات donc k égale à 1 donc z' est égal à z. donc هذه غتولي l'identité. donc c'est l'identité. كذلك هنا مشينا فيريفينا في l'écriture vectorielle الا قلنا k égale à 1 donc oméga m' est égal à oméga m. dans ce cas كتولي m' est égal à m. donc ما كنبقاوش نهضروا على لي بوين انفاريون كيولوا كاع لي بوين كلهم انفاريون لحقاش il s'agit de l'identité. ودابا غادي ندوزو لا ترانسفورماسيون يعني غنشوفو لا روتاسيون. دونك غنشوفو لا روتاسيون. هاد لا روتاسيون R d'angle نقولو دو سونتر اوميغا ياك اي دونغل تيتا. بالنسبه لاوميغا خديناها لا فيكس ديالها هو اوميغا وبالنسبه لتيتا قلنا ني با كونغرو ا 0 موديلو دو بي. غادي نشوفو هادشي علاش قلنا هادشي. وغادي ناخدو واحد ام دافيكس زد وغادي ناخدو ان بريم d'affixe z' tel que h tel que m' est égal à r ديال m. غادي نديرو واحد ديسان سينيفيكاتيف باش يبان لينا شنو كنديرو. غادي نقولو مثلا نجيو هنا نديرو واحد ديسان. دونك عندي لو سونتر
ديال الاوميغا ديال لا روتاسيون هي هادي لو سونتر ديال لا روتاسيون. دونك انا سي جو برون واحد لو بوين ام، هادي هي لو بوين ام ياك. دونك انا ملي كنبغي نرسم ليماج ديال هاد لو بوين ام باغ هاد لا روتاسيون دونغل تيتا، دونك هنا خاصني ناخد واحد لا ديستونس، لا ديستونس اوميغا ام بريم. دونك هادي كتكون عندهم نفس لي ميزور، ولكن هنا لونغل سي تيتا كدور بتيتا. دونك كنقولو ام بريم هي ليماج دو ام par la rotation d'angle θ. Ça veut dire que خاص تكون عندي اوميغا ام بريم est égal à اوميغا ام، وخاص يكون لونغل اوميغا ام بريم هو θ. دونك هنا غادي نكتبوا هاد المساله هادي. دونك غادي نقولوا ام بريم est égal à r de m équivalent à dire que deux choses. خاص تكون عندي اوميغا ام est égal à oméga m prime à distance هي هادي، وخاص يكون عندي هنايا لونغل اوميغا ام بريم. هاد لونغل هذا خاص يكون كونغرو ا تيتا موديلو دو بي. علاش كنقولو كونغرو ا تيتا موديلو دو بي؟ لان غيقدر يكون تيتا غدور وترجع لهنا، دونك ماشي مشكل. دونك هنا اش كتعطيني هادي؟ Normalement, oméga m égale à oméga m prime. Si je passe à l'écriture complexe, attendez, le module de z moins oméga, oméga m, ou le module de z moins oméga égale le module de z prime moins oméga. وعندي هنا هذا شنو هو؟ كنعرفوا هذا لونغل هذا il est congru à l'argument شفناه في لي بارتي بريسيدونت. دونك كنقولوا z prime moins oméga sur z moins oméga. دونك هذا الارغيومون راه هو ديال هذا لونغل هذا كنقولوا il est congru، غيولي il est congru à θ modulo de pi. دونك نحاولوا نديروا نكتبوا. دونك غنقولوا هنا ايكيفالون دير اش غتولي عندي ملي كنقول انا لو موديول ديال زد موان اوميغا ايكال لو موديول ديال زد بريم موان اوميغا. Ça veut dire شنو؟ Ça veut dire que هاد لو موديول sur هاد لو موديول est égal à 1. Ça veut dire que le module ديال z prime moins oméga sur z moins oméga هذا حيت كنعرفوا هو لو موديول ديال هذا sur لو موديول ديال هذا. دونك هذا ça va être égal à 1 غيولي égal à 1. دونك هاد لا غولاسيون غتولي هي هادي، وهذا غيولي لارغيومون ديال z prime moins oméga sur z moins oméga congru à θ modulo 2 pi. دونك اشنو قلنا عندي لو موديول ديال z prime moins oméga sur z moins oméga est égal à 1، وعندي l'argument ديال z prime moins oméga sur z moins oméga اللي congru à θ modulo 2 pi. هذا سي ان نومبر كومبلكس. دونك غتولي عندي الموديول ديالو وعندي l'argument ديالو. دونك غنديرو z prime moins oméga sur z moins oméga. Donc ça va être, نقدروا نديرو l'écriture trigonométrique ولا نكتبوها notation exponentielle. Donc غنديرو i θ. Donc c'est exponentielle i θ حيت قلنا الموديول ديال هذا سي 1 وقلنا l'argument ديالو congru à θ modulo 2 pi. حيت نقدروا نديرو مثلا هنا بون l'écriture كنقولوا هنا 1 θ لعقلتو. دونك l'écriture complète l'écriture exponentielle هي هذه. ودونك هذه شنو كتعني لينا؟ كتعني ان z prime moins oméga est égal à exponentielle et θ fois z moins oméga. Bien sûr انا نسيت ما قلتش لكم بان هذا لو بوين ام خاص يكون ديفيرون ديال لو سونتر. يعني هذا لو بوين ام بيان سور ما خصش يكون ايغال هنا، ماشي هو هذا هنا. دونك
équivalent à dire que Z' est égal à oméga plus, je vais développer exponentielle θ Z moins exponentielle θ oméga. Donc équivalent à dire que Z' est égal à exponentielle Iθ fois Z. Ou là je vais factoriser par oméga. 1 moins exponentielle Iθ fois oméga, lié à l'écriture complexe qui est dans le tableau récapitulatif. D'abord, on va voir les points invariants. On a l'expression complexe de la rotation. Donc, on va dire si le point invariant, ça veut dire que l'image est M. Donc, si M' est égal à M, alors la fixe de l'AD égale à la fixe de l'AD. Donc, Z' est égal à Z. Donc, on implique que Z est égal à exponentielle Iθ fois Z plus 1 moins exponentielle Iθ oméga. Donc, bon, on a 12 et je vais factoriser par Z. On va utiliser Z facteur de 1 moins exponentielle Iθ est égal à 1 moins exponentielle Iθ fois oméga. Normalement, on peut simplifier حتى خصها تكون différent de 0. Donc, on va dire si 1 moins exponentielle Iθ égale à 0, alors, je vais dire exponentielle Iθ égale à 1. Donc, elle est égale à 1. Donc, normalement, c'est 1, 0. L'écriture trigonométrique. Ça veut dire que nous avons l'écriture trigonométrique. Donc, 1 θ est égal à 1, 0. Donc, là, on va dire θ congru, l'argument de θ congru à 0 modulo de pi, ce qui est impossible. Ce qui est impossible, car nous avons dit que θ congru à 0 modulo de pi. Donc finalement, هذه غتولي différent de 0. Donc ce qu'on a supposé est faux. Donc 1 moins exponentielle Iθ différent de 0. Différent de 0 implique que Z, ce n'est autre que oméga. Donc, c'est le seul point invariant par la rotation. Donc, on va par la suite, oméga, on a oméga, c'est la fixe, donc on a oméga, la fixe oméga, et le seul point invariant, par R. Donc, nous كملنا la partie des transformations, l'écriture complexe des transformations usuelles. Donc, بالنسبة les prochaines vidéos إن شاء الله غادي نشوفوا des exercices حيت مع كل وحدة بوحدة غادي نشوفوا un exercice de translation, un exercice flomothétie et un exercice de la rotation. Et merci pour votre attention.